Tomorrow we have game. We are here in a treatment room with my friends here and the doctors and everyone. So we're coming for 5 minutes to give a shot with you guys. Saludos a todos. Beto número uno. Muy bien. Sí, Beto número uno. ¡Viva el Sevilla! ¡Venga ya, hombre! Buen sorte. Obrigado, obrigado. O Uzbequistão, mano. Para já ali. Quando é tá bem, que já tá aqui. Fábio. Não sabia disto. Não. Fábio. Viva Madrid. Mándame un saludo, un abrazo, Madrid. Sí.